أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца рагъа цо гьитӀинаб вагӀза гьабизе буго. Нилъеца бицине буго хирияб калам щиб кколебилан. Аллагьас нилъехъе жиндирго калам, ай Къуръан рещтӀин абун. Гьеб цӀаларасе щибаб хӀарп рикӀкӀун кириги хъвала, 10 кириги хъвала. Гьеб Аллагьас рещтӀин абуна дагьдаккун 23-абилеб соналда жаниб. Гьелда релълъараб жо лъиданиги жеги гьабизе кӀвечӀо, гьелъул бищунго гьитӀинаб сураялдецин лъиданиги гьабизе кӀвечӀо. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб капурзабазда абун буго, нужерго хъанчалги ахӀун гьабе каламилан. Аллагьас хадубги абун буго, нужеда гьеб кӀвезе гьечӀилан. Къуръан рещтӀараб заман букӀана гӀадамал цӀакъ пасихӀго кӀалъалеб заман. Гьез шигьраби ургъулеб заман. Къуръан рещтӀун хадуб, гьезул кинабго къосин релълъараб, кинабго къосин кӀалоркье речӀчӀараб. Къуръан дагьдаккун рещтӀиналъеги хӀикмат букӀана, гьеб заманалда гӀемерал квешал гӀадаталги рукӀана. Гьелъул магӀна, Къуръан кинабго цадахъ рещтӀун букӀанани, гьезие захӀмалъизе букӀана. Гьелъул магӀнаги ккола инсан хисизавизе гӀемераб заман къваригӀунилан. Гьединлъидал Къуръан 23-абилеб соналда жаниб дагьдаккун рещтӀана. Нилъеда лъала авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, руччабазул, ясазул къимат гьабулев чи вукӀаравлъи. Гьеб заманалдайин абуни гӀарабияз ясал гьари рогьолъун рикӀкӀунаан, хӀатта чӀаго хабалъги рукъулаан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб гӀадат хвезе гьабуна, бичӀчӀизабуна ясал, руччабазул баракат. Нилъеда Къуръан магӀна бичӀчӀун цӀалани жеги хирияб буго. ГӀабдуллагь ибну ГӀаббасица абуна, дие сура Бакъара ва Алу ГӀимран пикру гьабун, магӀна хал гьабун цӀализе бокьула тӀубараб Къуръан пикру гьабичӀого цӀалиялдасайилан. Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадисалда буго, Къуръаналдасан хӀарп цӀарав чиясе цо лъикӀлъи хъвала ва щибаб лъикӀаб пишаялъухъги 10 нухалъ цӀикӀкӀун кириги хъвала. Дица абулеб гьечӀо алиф, лам, мим цо хӀарп бугилан. ТӀадеги алиф хӀарп буго, лам хӀарп буго, мим хӀарп буго, ян. Эбел-инсуда абула лъабго жо гӀадат бугин: берцинаб цӀар ккезе, Къуръаналда адаб гӀелму гьабизе, суннат гьабизе. Муъминчиясул цӀуни лъабго жоялъулъ буго: мажгиталъул, Аллагь рехсолелъул ва Къуръан цӀалиялъулъ. Ибрагьим Хавасица абуна, рекӀел дару щуго жоялъ бугилан: пикру гьабун Къуръан цӀалиялъулъ, чехь чӀобоголъизеялъулъ, къаси мехалъ гӀибадат гьабиялъулъ, радал мехалъ дугӀа гьабиялъулъ, лъикӀал чагӀигун гӀодов чӀеялъулъ. Бицараб битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Ассаламу МухӀаммад Расулуллагь. Амма баъд, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьанже, иншаллагь, цохӀо мавлидги ахӀила, иншаллагь. ГӀилму бугел кашишал китабазде раккидал, киназего хӀакълъана хӀадиб гьавураб заман. ХӀакъав Бичасул Расул дуниялалде вачӀиндал, чӀезе бакӀал рагӀана тӀолго инкарчагӀазе. Ахирзаманаялъул авараг вихьидал, зухъарал гьезул ХӀажи МухӀаммадил. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял диналъул вацал ва яцал, цо вагӀза бицине вачӀун. ГӀалимзабиги тӀагӀине гьарулел, мажгиталги къалел, как базецин гукъулеб букӀараб заманги тӀаса ун, дин биччараб мехалъ нилъее кьуралъухъ нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц гьабизе ккола. ГӀицӀго кӀалалъ шукру гьабунги гӀоларо, гӀамалаздалъун гьабизе ккола. Масала, мажгитазде хьвадун, мадрасабазде ун ва гьел гурелги Аллагь разиял гӀаламазда тӀадчӀей гьабун, мажгитазде хьвадиялдаго цадахъ мажгитазул адабалги цӀунизе ккола. ГӀемерал гӀадамазда мажгитазул гьаризе кколел адабал лъалелго гьечӀо. Мажгиталъул гьарулел адабазул бищун кӀудияб ккола как ахӀулеб, ялъуни как ахӀиялда цебе мухӀканго какиеги чурун, каки чуриялъул кӀиго ракагӀат суннатаб как бан, жамагӀат гьабун как базе ин. Мажгиталдаги хӀузуралда гӀедегӀичӀого, Аллагьги рехсолаго ина. Мажгиталда жанире лъугьунаго, кваранаб гӀетӀеги цебе гьабун лъугьина, аварагасдасан бачӀараб гьаб дугӀаги цӀалила. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Мажгиталде лъугьунал суннатаб буго кӀиго ракагӀат тахӀияталъул как базе. Мажгиталъул тахӀият бай цоги кинаб бугониги как баялъе тӀаса ккола. ТахӀияталъул как бан хадуб мажгиталда ругел гӀадамазе салам кьела. Салам буссинабизе регӀараб хӀал гьезул батани, батичӀони жамагӀат гьабун, паризаяб как балел ялъуни цогидал какал ралел рукӀун, гьеб мехалъ «Ассаламу гӀалайка ва гӀала гӀибадиллагьи» абун абула. Мажгиталде лъугьунал ялъуни тахӀияталъул как бан хадуб суннатаб игӀтикафалъе ният гьабуни лъикӀаб букӀина. Гьелъие ниятги гьадин гьабила: «Дица ният гьабула гьаб мажгиталда жаниб суннатаб игӀтикафалъе чӀезе», – абун. Аллагьасул рокъор ругел чагӀи Аллагьасул гьалбал руго. Гьединлъидал хӀузуралда, хушугӀалда гӀибадат гьабун рукӀине ккела, дуниялалъул бицунел рукӀине бегьиларо. Гьединго мухъал гьарун, мажгиталда жанир ругел гӀадамазул жубараб гаргалги мерхун, цебесеб нукъде вачӀун дагӀбадун, гьенив гӀодов чӀарав чи нахъе вахъинеги гьавун, кватӀунги вачӀун, гьесул бакӀалда гӀодов чӀезеги бегьиларо. ГӀадамаз как балелъул гьезда цевесин дове-гьаниве вилълъинеги бегьиларо, мажгиталда чороклъи гьабизеги бегьиларо. Мажгиталда жаниб даран-базар гьабизеги, билараб жо цӀехезеги бегьиларо, гьедин гьабугейин абун бачӀараб хӀадис бугелъул. Мажгиталдаса къватӀиве лъугьунаго квегӀаб хӀетӀеги тӀамун лъугьина, гьаб дугӀаги цӀалина: «بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك العظيم». السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزكى النسب أعلى الحسب، كل العرب. Нилъер гӀумруялъ щибниги жо гьечӀо ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие лъикӀлъи гьабун абун, лъикӀлъи гьабеян абураб гурони. Хирияв аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго, нужеца кинабниги жоялъулъ лъикӀлъи хӀалтӀизабеян, хӀайван холелъулгицин гьеб берцинухъеян абун. Гьелдаго цадахъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго, нуж рукӀа нужерго лъималазда берцинго малъулеллъун ва нуж рукӀунге гьездехун хъачӀго абун. Жиндие гьел рокьулинги абун буго Аллагьас Къуръан. Аллагьас Къуръаналда рехсарал гӀадамазул хадусеб тайпа ккола тавбу гьабулел. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь мунагьаздаса тавбу гьарулел ва чорокаб жоялдаса рикӀкӀад чӀолел муъминзаби рокьулев вугилан абун буго сура Ал-Бакъара, аят 222-абилалда. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абун буго, гӀадамил лъимал хӀатӀа кколеллъун руго ва гьезул бищун лъикӀалги хӀатӀа ккедал тавбу гьабулел ругоян. Лагъас тавбу гьабидал тӀоцебе Аллагь вохулеб куцалъул хӀакъалъулъ хирияв аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисаздаги бицана. Хадусеб тайпа буго рацӀцӀадал ва рацӀцӀалъи жидеца гьабулел. Гьебмехалъ къватӀисан рацӀцӀалъи цӀунулебго гӀадин, рекӀелъ бугеб рацӀцӀалъиги цӀунулел. ХӀасад, ракӀхъублъи, жахӀда, бахиллъи ва гьелда релълъарал квешал унтаби цӀунулел. Аллагьасе рокьула гьесде таваккал тӀамулел гӀадамал. Щиб къварилъи, балагь тӀаде бачӀаниги, Аллагьасдасан гьеб букӀин, балагь тӀаде бачӀаниги, Аллагьасдасан гьеб бихьун, гьесде таваккал тӀамун, гьесдаса цӀуни гьарулел гӀадамал. Къуръаналда жаниб абун буго, Аллагь гӀей гьабулев вуго жинде таваккал тӀамурав чиясеян. Цоги Аллагьасе рокьулездасан ккола ритӀухъал гӀадамал. РитӀухълъиялъул бищунго чиясул пикрабазулъе рачӀуна хӀакимзаби, тӀадегӀанав хъулухъалда ругел гӀадамал. Амма щияв чияс тӀоцебе хӀисаб жиндирго гьабизе ккола. Ругищин ритӀухъаллъун мадугьалзабаздехун, хъизан-агьлуялдехун, гӀагарал божараздехун? Имамас насихӀат гьабулеб мехалъ, имамас насихӀат гьабулагоги квешал жалазухъ щивав чиясда живго бихьуларо, батӀияв рикӀкӀуна. Гьебги буго нилъер иманалъул загӀиплъи. Къуръаналда буго, хӀакълъунго Аллагьасе ритӀухъал, шаргӀияб гӀадлу цӀунулел гӀадамал рокьулаян абун. Хадусеб тайпа ккола Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамал. Аллагьасукьа хӀинкъи абураб жоялдалъун магӀнаги ккола кив вугониги Аллагьасда вихьулев вукӀин ракӀалда букӀине. ЦохӀо мажгиталъул Аллагьасукьа хӀинкъун толаро, бусурбанчи кидаго вукӀине ккола. Мисалалъ, бицараб битӀун бичӀчӀизе, гьелда нахъ гӀамал гьабизе тӀоцебедеги хадуб нужее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Хириял диналъул вацал ва яцал, Аллагьас нилъер мавлид гьабеги, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вокьун, гьесдехун вукӀараллъун. Нилъее гӀоло гьабураб батани нилъер мавлид. Гьанже киналго нилъеда бичӀчӀизе ккола, щиб гьабизе гьаб мавлид нилъеца гьабулеб жо. Щиб гьабизе мавлид гьабулеб? РабигӀул аввал моцӀ, мавлидалъул моцӀ абулеб нилъеца МухӀаммад авараг гӀалайгьиссалату вассалам жиндилъ гьабурав. Гьев кӀодо гьавун рохизабун гьабулеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нахъе-нахъеги гьадин данделъун, авараг гӀалайгьиссалату вассалам кӀодо гьавун гьесие рокьи загьир гьабизе. Гьанже нилъеца цо гьитӀинаб дугӀаги гьабила, лъугӀизе тела, иншаллагь. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على، اللهم آمين.